Sa headlines kan mga bareta, pamilya kang nawawarang magtugang sa banwa aning Minalaba, Camarines Sur, padagos na nahahandal. Alert level 2 sa siyudad ding Naga pinaglalaoman sa masunod na simana. Bilang kan mga nararahay sa COVID-19 sa Camarines Sur, padagos na naglalangkaw. Sa satuyang WhatsApp Bicolandia, aramunta ang mapadapit sa Diamond Award kang Naga College Foundation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Sa masunod na simana, pinaglalauman kan lokal na gobyerno kang siyudad ding Naga na ia-anunsyar kang National IATF ang paghuros kang alert level sa siyudad. Paghali sa alert level 3, pasiring sa alert level 2. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Pebrero 16 presenteng taon, maluwas ang masunod na memorandum kan Interagency Task Force o IATF National manungod sa panibagong alert level status kan mga syudad asin probinsya sa nasyon. Dakula ang pagtubod ni Naga City Mayor Nelson Legacion na mababa na sa alert level 2 ang status kan COVID-19 sa syudad. Alert level number 2 na kita, alert level number 3. Si tinugutan tanang mga activities kan November, December, iyo man ang pwedeng asahan. Padagos man ang pagbaba nin kaso kan virus sa syudad. Nag-aandam naman ang LGU sa pagbabago kan mga reglamento mientras na mangyari na ang COVID-19 Alert Level 2 sa Naga City. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Padagos sa mga bareta, 70% kan mga residente sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur, bakunado na. Uyang sa kuyang report. 70% na ang gabos na nabakunahan ng mga residentes kan Banwaan ng Calabanga, Camarines Sur, kun kaya nako anaman ninda ang herd immunity na kaipuhan kan IATF. Of the target 70%. Of the total population, 70% kinuha, nasa 71% partially and totally vaccinated. Pero ang booster, kaya naghihikayat na din po kami ng booster. Inat na inat good po available po ang bakuna. Inininhulit na naman subot sinda na sasakitan pa mag-ingkaminar na magpabakuna na. Ninhulit na ako naman subuot ang urual daw na nagbubukin sa saindang munisipyo nga ni na magpabakuna. Kaya igwa kami sa kanya igwa kami tulong klaseng bakuna. May Pfizer, may Moderna, and may Sinovac. Sigun pa sa alkalde, dakol naman subuot ng mga brand ng mga bakuna ang nakatagama sa mga taga-Calabanga. Asin sa ngunyan, dagos-dagos pa ang pagbabakuna asin ang pagpa-booster shot sa saindang banwaan. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa iba pang bareta, pinagbisita ni Department of Health Assistant Secretary Dr. Nestor Santiago asin ni DOH Regional Director Dr. Ernie Vera ang Jesse Robredo Coliseum Vaccination Site kung saan pinagigibo ang vaccination rollout. Ang lokal na gobyerno kan siyudad ding Naga ang may 15 vaccination team sa barangay, mantang ang duwang Darakulang Mall ang ginagamit bilang vaccination center. Nakaulay man kang nasabing mga opisyal si Dr. Vito Borja. Ang DOH Bicol ang nangangapudan sa gabos na magpartisipar sa tulong aldaw na National Vaccination Day na matapos na sa agang Biyernes. Padagos sa mga bareta, Camarines Sur, padagos na nakakapagrehistro ning halangkaw na recovery sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nakali sa tulong aldaw padagos ang paglangkaw kang bilang ni mga nakaka-recover sa COVID-19 sa probinsya din Camarines Sur. Sa daily COVID-19 case report, 110 ang nairehistro na bagong naka-recover kang nakali sa Pebrero 7. 16 ang bagong positive, saro ang repeat swab, asin 2 ang binawi anin buhay. February
113 ang bagong naka-recover, 21 ang bagong positive, siyam ang nag-repeat swab asin duwa giraray ang pinagbawian in buhay. Kasuudma, February 9, liwat na suminakat ang bilang ka mga na-recover no minabot sa 132, 20 ang bagong nagpositibo, anom ang nag-utro ning swab test asin duwa ang naikurit na pinagbawian in buhay. Sa February 9, active cases igwa ang Camarines Sur ring 538. 15,571 ang naka-recover asin 660 na ang pinagbabawian in buhay. Mientras tanto, urual daw nagbabago ang datos ka mga tinatamaan kang COVID-19 sa probinsya. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, titulo kang lote sa Don Leon Mercado High School as in Metro Naga Sport Complex nasa kamot na kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Formal nang ipig-turnover sa Naga City LGU ang titulo kan daga na kinatutugdukan kan Don Leon Mercado National High School as in Metro Naga Sports Complex. Marurumduman na kinaulay kan alkalde ang kagsadiri na si Ka Eddie Mercado na magkaigwanan in deed of donation ang mga daga nganing dai na magka-problema pag-abot kan panahon siring kan daga na kinatutugdukan ngunyan kan City Hall. Napatugot ang kagsadiri sa paagi ni Vice President Leni Robredo. Marahay si Urulay kan mga registered owners kan panahon, alagad kan magadan, naglipas ang panahon, iba na si mga tagapagmana, iba na si nag-assert ning diretso. O di iba naman si kaisipan na hiling na pwedeng pakinabangan o kaya nag-file ng kaso against the city. 10 ektarya ang kinamumugtakan kan Metro Naga Sports Complex as in 2 ektarya man para sa eskwelahan na haloy naman ginagamit kan syudad para sa mga pampublikong aktibidad. Sa ngunyan, ang poko mas o menos 10 bilyon na totalmenteng kantidad kang mga daga lalakawon ng mailipat sa pangaran kan syudad. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, pamilya kang nawawarang magtugang sa Minalaba, Camarines Sur, padagos na nahandal. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV48 Naga, Newsbreak. Sirata pigdadara sa ibang lugar para gibuhong sardinas. Ang gobyerno nagbabakal ning sardinas pag igwang kalamidad. Tano day magbakal, ang gobyerno ang nagpuproduce ay mga tagapasakaw. Sabi ko sa diri ko, mag-ibo akong project para sa inda. Bago sila magbakal sa iba, sa mga tagapasakaw muna mabakal. Ang mga pasakenyo na mga magsisira, magiging part owner kay itong negosyo na ito. Stockholder sila ka kumpanyang iyan. Dahil na sinda mag-iisip na paano sinda makaon 3 beses sa aldaw, anong ipapakaon ninda sa pamilya ninda pag iwang kalamidad. Inisus ko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, tapi ginigibo ko na para sa mga tagapasakaw. Kung gusto mo ng fresh at quality meat, sa Lemon Meat Products dun tayo mag-meet. Magsaysaya siya no mall at Camnorte branches. Quality guaranteed at low prices. Pork, beef, chicken, meron din fish. Organic fruits, vegetables para may twist. Sausages, meron pang gourmet products. Presyo na sa budget mo ay swak na swak. Sa Lemon Meat Products, presyong pangmasa, simply the best in Bicolandia. Lemon. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol. Katabang na, kasurug pa. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, Sarong Pharmaceutical Company nagtaon ng libreng bulong sa mga syudadano. Uyang sa kuyang report. Huli tayaong kita ngunyan sa tao kang pandemya, asin sa man iba-ibang virus na nagruluwas ngunyan sa nasyon, kinakaipuhan ta na mas makusog ang satuyang resistensya. Kung kaya, ang grupo ni Mr. Marlon Nazol ubistado sa Sanasol, mas pigmarahay na magtaon ng vitamina sa mga taga-syudad ning Naga, para dawa por papano may proteksyon ang mga ini. Duwa man sa ng klase na sa bulong na nagtatawa ko, duman sa may mga reseta ng losartan tsaka amlodipine. So, iguang losartan na 50, iguang losartan na 100 mg, amlodipine na 5 mg, tsaka 10 mg. Depende sa reseta kang doktor. So, pag nahiling mi, tinatawanan mi talaga ng mga bulong. Tanganing day na po sila makatabang man po kanikit. Lalong-lalo na po sa mga senior citizen. Sinda mga po, day naman nagtatrabaho, nag-aasa naman lang sa pensyon. So, sidikit ko lang ng pensyon, may bakal pa maninda ng pagkakan o bado o gusto pa ninda mag-enjoy sa mga makuapo ninda, bako din sa mga aki. So, dahil na yung may bakal bulong, ini yung tinatawag ini, pang-ambag na sana po. Para man sa mga nakakamati asin may pigme-maintenance na bulong arugan sa high blood, nananauman ini alagad, kinakaipuan sana ang sa indang reseta. Sigun pa sa iya, kaya niya ininaisip ninhuli ta sa iyang ama. Bulong na may kaaraman sa alta presyon. Si ama ko kaya nagadan dahil sa ilang na yan. Grade 5 pa lang ako, nailan na ako sa ama ko. So, masakit mag-buhay baga na magurang saro na sana. So sabi ko, ang gutom ako sa helang na high blood. Sa ining helang na ini, siguro mga 70 to 80% sa tuya, may kaaraman ang kagadanan dahil digdiyo. So, sa sadit kong sadit na paagi na isperso ko na dahil ang negosyo ko naka-align sa mga bulong, saka sa mga medical supplies, minawut ko na makapagtao sa abot kang sa kuyang kakayahan. Asin sa ngunyan, dagos-dagos pa ang sinang pananao sa mga taga-syudad ng Naga kan mga bulong. Si Day pa po natatawan, syempre kung sa lang po kami maaabutan, dikit man lang po ang sa kuyang ipon para digdi. Importante makatao po. Siguro, sa out pa man, kung sa sunod na pagbalik ko po sa barangay, makatao naman ako sa iba, antabayan na lang din po ang samuyang team. So, dahil po ako nagpaparpangako, nagabus po, matatawanan ng taga-Naga, tandakulaon yan. So, tayo na po si mga priority ko, ito medyo nagugurang-gurang na, nag-iedad-edad na lalo na dahil man talagang pambakal. Pangalawa, ito pong mga talagang inatake na po, na stroke patients, or ito talagang inatake na sa puso, na talagang kaipuanan na mag-maintain. Ito po ang mas, kumbaga, sa prioritization. Yan ang ko. So, sana po gabos na programa ko na bako lang sa local and national. Magkaigwang araw kayo. Sigun pa sa iya, maghalat lang sa mga daipa na aabot na lugar, tabaka sa aga, sa sunod na aldaw, barangay naman indo ang sa indang madumanan. Mark Mendoza para sa GNM TV 48 Naga Newsbreak.
Sa satuyang police report, panunin paghahandal si Mrs. Majil Ansay kan Zone 5, Barangay Baliwag Nuevo, Minalaba, Camarines Sur. Huli ta sagkod ngunyan, dai pa nakakapuli ang sayang mister asin bayaw na naghali pa kan nakalis pang bulan nin Enero. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Enero 25 kamaghali sa sedang residensya sa Zona 5 Sitio Napatas, Barangay Baliwag Nuevo, Minalaba, Camarines Sur. Ang magtugang na sina Marlon Ansay asin Newen Ansay para maglako kang sedang produkto. Alagad hasta sa mga oras na ini di pa nakakabalik sa sedang kanya-kanyang pamilya sa di pa maaraman na rason. Istorya sa GNN News ni Marjorie Ansay, esposa ni Marlon, pasiring subot ang magtugang sa Banwanin Bula, Camarines Sur lunad nin motorsiklo. Nakumpirmar maninda na nag-agi talaga sa Banwaan kang Bula ang magtugang huli sa CCTV footage sa Barangay Panuypuyan kan nasabing Banwaan. Po sinda, tapos pababa po sinda sa Bula. Duman po sinda pa siya rin, pababa kalman po ako kang ternet, duman sa may tindahan po sa baba. Inagihan pa po nga duminda ako, digdi po sa pababa po kami napatas going. Nakapagpablatter naman sinda sa PNP Minalabak. Kung nag 24 hours pa lang po sinda, nagdumana po kami sa Police Minalabak. Sabi po sir, pa-flash alarm na po daning dapat 24 hours na po nga ni. Okay. Tapos lang po duman. Tapos sabi po, ang informasyon na lang po maagbag po ngayon ay kaman po sinantika pa po sa mga informasyon. Sa tahog kang paghandal, kinukusugan man subot ni Marjorie ang sayang bot asin yaon ng paglaom na makakabalik sa sainda. Ang sayang esposo asin makakaibahan ang saindang tulong aki. Kunyan, kung istima po ang nakahiling po, si Marlon Ansay po, tapos si Newen Ansay, pwede pong magpunta-kumay po sa huyata. Alam niyo na po sila sigahan na pagdang po yan, mayo po kami informasyon na nasa ila po sila. Kami na po marangkadi, tapos may kung ano na po nalalang sa isip nita. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Para sa may impormasyon kang kinamumugtakan ka magtugang, pwedeng i-upload sa cellphone number 09361-519461 o sa mas pinakaraning hipatura sa saindang lugar. Sa satuyang WhatsApp Bicolandia, aramunta ang mapadapit sa Diamond Award na itatao sa mga nagpapahiling kang saindang kakaibang kontribusyon sa komunidad asin sa saindang kinababalihan ng mga organisasyon. Aramunta ini sa report ni Cindy Cuesta, digdilang yan sa WhatsApp Bicolandia. Liwat na naman na mabibisto ang tibay kan mga Bicolano sa gigibuhan ng Naga College Foundation Diamond Award sa March 4, 2022. Ini ang connection kan NCF 75th Founding Anniversary. An onra itatao sa tulong tawo gikan sa tulong kategorya. Primero, an para sa mga alumni. Pangadua, an para sa mga teaching personnel, asin pangtulo, an para sa non-teaching personnel kan NCF. The outstanding service or outstanding achievement kang sa tuyang mga alumni. Gusto sabihin, dahil lang sinda nag-excel, igdi sa tuyang lugar, kundi sa ibang lugar, o pwede pang abroad. Araw kang mga nurses ta, kadaklan, nasa abroad. So we need to recognize them. Nag-agi ini sa nominasyon na pigbase sa kriteria. Siring kan pagkakaigwanin magayon na naginibuhan para sa nasyon urog na para sa kapwa Bicolano. Outstanding criminology, outstanding education, outstanding ano pa ba yan? Engineering, arts, music, sa nursing, information technology, sports, leadership, and for basic education. So every field of specialization, we will be choosing 3 finalists, and from among the 3, we will choose the outstanding, the most outstanding. Ang Naga College Foundation pigkukondusir na trayumpo ang pagkakaigwanin marhay na produkto gikan sa criminology and law enforcement, education, engineering and technology, entrepreneurship, information technology, nursing and health,
literature, performing arts, sports, leadership sitting man sa basic education. Siyempre, yaon man ang marhay na serbisyo kan mga paratukdo asin non-teaching personnel. Inisarong nationwide asin worldwide search, kaya daw nasa inkaman, marirekognisar ang tibay niyatong mga Bicolano sa paaging ini. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsroom. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ng samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan Transfer It, Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.